Oke, assalamualaikum semua sahabat dimanapun berada. Ketemu lagi dengan channel saya, Mas Juklis. Jangan lupa dukungannya, semangat, sukses selalu. Nah, saya lagi video ngevlog ini, suasananya pagi, banyak burung kecil-kecil, burung madu itu semua. Nah, ini pagi sekitar setengah 6 bro, teman-teman. Nah, kayak ini suaranya banyak. Jangan lupa dukungannya ya bro, teman-teman.